Hello ripengrang, nisenggipa sakantikon rimchaksotaia Garo Tin Formula channel-ona. De, sakantinan pringnam, ia nambegipa pringni bakona sakantikon rimchaksoa. Nigimna da·alna target-rangko ba nambalrangko on·angtaina. Unigimin na·simang video-ko bon·e nina gita joton ka·bone. Da·alni tarikde 18 ja 4 2024. Mijalni first round 79, second round-o 10. Da·ode mijalo angni on·atgipa nambalrangde success ong·jahamo. Success ong·jaha, jeba ong·bo da·al an·ching joljol niangskana da·alna target-rangko aro nambalrangkomo. Unigimin video-ko bon·e nina gita joton ka·bo. Da·ode mijal angni sing·atana bang·an ansalko aganchakjokmo. Indakemingna da·ororode YouTube-oba aro manderangni comment ka·ataba salengan batengamo, salengan batenga anga Garo Tin Formula aro Garo Tin Jumang channel gimikon anga check ka·e nijok. Haida, iakode darangba aganna gita man·ja, bian man·genma, sawan man·genma, indiba bang·a manden iakosa comment ka·atokaiamo, Saleng Sangma, Saleng Sangma. Vote for Saleng Sangma inemingna. Unigimin vote-ko on·na siengaha, an·ching da·o da·al salsa san·jok, knalde vote ong·engahaba gimikonmo. Assamoba apsan ong·aigenkon, 19 tarikon, indakemingna an·ching ia Meghalaya-ode 19 tarikonmo gimikon apsan ong·aigen. Unigimin na·simang vote-rangko on·engon an·tangtangni a·songna, an·tangtangna tom·tom ong·ako ra·bachina aro name dake janggitangna an·ching an·tangtangan chanchiemingna vote-ko on·amo, vote-ko on·a. Ong·ja ong·ode haida gipinni dila ong·ode aro sakgipinni man·a ong·ode so·so jengjeng ong·aniba chance donga. Unigimin a·song tom·tomako ra·bana, a·songko tom·tomao dilaongna, ia indakgipa manderangko an·ching an·tangtangan select ka·na gita nanga. Unigimin an·ching vote-ko on·engon name dake, maidakgipa noksao, maidakgipa symbol-o an·ching on·na gita nanga, an·tangtangan chanchiemingna on·amo. Ong·ja ong·ode haida an·ching an·tangtangni jaksiko on·anichi an·tangtangko brangataniba chance donga. Unigimin a·songko tom·tomao dilchina aro develop-rangko ra·bachina aro dingtang dingtang kamrangoba dakchakani ong·china. Unigimin an·ching an·tangtang sakantian an·tangtang chanchiemingna sana vote-ko on·na gita am·enga. An·tangtangni jekon gisiko chanchia, iade tangka man·ana ong·ja aro tangka cha·ana ong·ja, iade salsa salgnina, indiba bilsi gimik janggitangna aro name dake janggitangna a·songo tom·tom ong·e ra·bana iako chanchiemingna on·na inemingna anga ia angni member-rango, ba angni ripengskarango, angni mama adarango na·simangko sakantikon skanggipa mol·molatchengenga ine. Unigimin angni aganana gisiko sagenchim ong·ode, na·simang sakantin kema ka·pabo maina iano bang·a member-rang donga, unigiminsa anga na·simangna bang·gija kan·dike iako na·simangna aganatjolenga. Da·ode joljol na·simang nambalrangko niangna gita man·gen, na·simangba comment-o aganatbomo. De, da·ode da·alna target-rangko niangjolnamo. Dakemingna skanggipa joljol anga house-ko on·angen da·alna. Uni gimin na·simang 11-tin, jumang 11-tin formula ia gimikkon somairang jokgenchim ong·ode nina gita joton ka·bo. Maina uno ge·sao success ong·ja ong·ode, ge·sao success ong·engamo, uni gimin na·simang man·a dipete ge·gni video-kon nina gita joton ka·bone. Mijalo anga 11-tin jumang channel-ode direct-sa on·atja indiba, 9 house 7 ending. Da·ode ian direct kal·aha, 97 mo. 79, 97, ulta pulta kal·giparangde inoba namen chance dongaha. Uni gimin na·simang ukoba ukoba dake nina gita joton ka·bo, jedakode na·simangni target ong·bate nikgipako na·simang ra·na gita man·gen. Skanggipa anga da·alna house-ko on·atenga. 1 house aro 0 house. Ending-de 5 ending aro 0 ending. Iarangoniko na·simang tarie kal·na gitade bang·jawa, maina number apsan ong·soahani gimin, ia 0 first, ia house-oba aro ending-oba ong·soahani gimin, tarigrike kal·na gita bang·jawa. 00 kal·bo skanggipa, ian dake kal·genchim ong·ode apsan ong·aignok 05, 50. Dakemingna 01, 10, ian dake kal·oba apsan ong·aignok mo, uni gimin na·simang iano main kal·nagipade 00, dakemingna 15, 51. Iasan ong·aigenmo, una agrede na·simang tariemingna kal·aibojok, maidake kal·na gita nanga. Iarangko na·simang tariemingna kal·aibojok ne. De, house aro ending-nikode na·simang tariemingna kal·bo. Da·ode joljol anga direct number aro hit number-ko on·angna ne. Skanggipa direct number mo. Direct number mingbriko on·atna. 86, 04, dakemingna 18, 58, mingbri gutikosan anga na·simangna on·atenga. Da·ororode ulta ka·na nangjawa gita nikengachim. Indiba na·simangni target ong·e nika ong·ode example-na mo. Example-na anga 18-ko on·atengaba mo. Na·simangni target donga ong·ode, 80-sa target donga ong·ode, ulta ka·e kal·bo uan dake mo. Badiako na·simang important ong·e nika, na·simang ulta pulta dake kal·bo. Na·simangni aim-o 85 ong·ode, 58-ko on·soahaba mo, unode ulta pulta dake kal·bo ne. Dakemingna na·simang ianikode screenshot ka·e ra·aibojok, anga mingbri gutikosan on·atenga. Joljol da·o anga na·simangna direct number-kode on·atjok, hit number-ko on·ataignok mo. Hit number-ko anga mingbri on·atna. 73, 14, 10, 17. Ianoba mingbri guti donga. Iarangonikoba na·simang ulta pulta dake kal·na gita man·gen. Ianoni important ong·batgipako anga na·simangna on·atgen. Minggni on·atna ne. Minggni saldawale on·atna. 14, 73 ne. Ia minggni namen target-rang ong·enga, uni gimin na·simang iarangko ulta pulta dake kal·bo. Aro 10, 17-ba namen target-rangde namenga, iarangkoba na·simang kal·aibo, indiba important ong·batgipa gutide ge·gni guti ong·a. 14 aro 73. Iarangkode na·simang ulta pulta dake kal·na gita nanggen ne. Ulta pulta dake kal·bo, iako 50 ra·genchim ong·ode, ulta ka·gipako gong 10. Ma·pang sijana gita ulta ka·bo ne, ong·ja ong·ode, na·simang bon·e loss ong·gopgen. Da·ode, na·simangna hit number aro direct number-koba on·atjok, maidake number-rangko kal·na gita nanga, anga na·simangna on·angna mo. First round-o 79, da·ode house de 7 house ba mo, 7 house, ending de 9 ending mo. Skanggipa 7 house-ko kal·genchim ong·ode, 3 house aro 7 house, basakobade joljol 7 house-kon kal·pila. 7 house-ko kal·jagenchim ong·ode, uan joljol 3 mo. 3 house-ko kal·a, da·o kakete 3 house-ko kal·taijaengaha. Na·simang 3 house-koba kal·na gita man·gen. Dakemingna da·ode 9 ending ba mo. 9 ending ong·ode ge·gittam ending-rangko kal·a ne. Iade ending line ong·onok. 8 ending, 5 ending, 4 ending. Ge·gittam ending donga. Iako na·simang 100-prak ra·genchim ong·ode, 300-sa bon·aigen. Indiba 300 bon·ani bata ia ge·gittamoni ge·sa re·bagenchim ong·ode, 900 man·gen ba mo. 900 man·gen, 600-de hajirade roaenga ne, gimikko ra·gija, ending rara minggittamko ra·atomangba, na·simang salo 600-de hajirade man·enga. Uni gimin ian dake ending aro house de antio chang·gittam, chang·brirangde success ong·enga. Uni gimin na·simang ending aro house-koba ra·na gita man·gen. Aro da·ode house ra·nakode minggni donga house de, 3 aro 7. Una agreba na·simang tarie kal·bo, 78, 75, 74, 38, 35, 34, ian dakeba na·simang iarangoniko tarie mingna kal·bo ne. Ending aro house ra·nakbarangde ra·na gita man·gen. Ianiko direct-ba na·simang tarie mingna kal·na gita man·gen. De, da·alni target aro number-rangde iasan, uni gimin na·simang badiako target ong·bate nika, na·simang an·tangtangan nigrike mingna kal·aibojok ne.